Bonjour tout le monde, bonjour La Réunion, bonjour la métropole, bonjour tout demoun i ékout amoin zordi. Alor, avèk moin, nou néna Jacques Payet. Alor, Jacques, ou fé dé zobzé avèk du boi péi, mé dé zobzé tourné. Alor, kosa ou vé dir par zobzé tourné ? Alors déjà, bonjour tout le monde, bonjour tous les auditeurs. Alors, objet tourné, ça peut être des bols, ça peut être des assiettes, ça peut être des toupies, des stylos, des porte-clés. Tout ce qu'on peut mettre sur le tour et donner une forme arrondie, allongée ou cylindrique, quoi. C'est un tournage. É i fé lontan ou fé tousala ? Sa, ma démar sa an juillet 2010. Faut savoir qu'avant, moin té an métropole, c'était pas du tout mon métier, hein. C'est une reconversion. É kan ma rant La Réunion, késtion d'okip amoin in ti pé, bon, c'était le tournage, quoi. Dakor. É dan kèl sektèr ou pratik in ti pé tout bann zobzé ou tourn ? Ouais. Moin, sé plito lé toupi. Moin, mi èm bien lé toupi. Pétèt, kom moin té marmay, parèy, ma zoué avèk osi, donk la rès dan la tèt, koi. Plito lé jeu. Mé apré, i pé fèr osi, mèm travay sur demande, si in moun i demann in gran bol, in saladié, tout est faisable. I dépan le boi, tout simplement. Dakor, ba, du kou, na dé demann spésial parfoi, alor. Oui, la, résaman, na in boug Tampon, li la di amoin, le boug i fé dé soin é li voulé dé pandil. Ou koné, in ti pandil, i bouz konmsa, é i poz dé késtion, soi-dizan. Donk, ma fé dé pandil pou li. Ma fé kat pandil. É évidaman, boi de La Réunion, koi. Navé tamarin, navé létshi, navé in boi de nat, épi navé in jacaranda. Voilà. Une petite pièce, mais... É koman ou prosèd in ti pé pou fé bann zobzé la ? Alors, ben, il faut savoir que c'est surtout le tour qui fait. On a un tour, on met le morceau de bois dessus, le morceau de bois, il tourne, et avec les outils, on donne la forme, tout simplement. Ah ben, i fo avoir in bon kou d'min parske, voilà, trè konpliké. Ouais, le coup de main, oui, mais c'est comme tout, ça, i aprann, i vien. Avec le temps, le coup de main, il vient. Ben, sété koi le promié zobzé ou la fé, ou ? Promié zobzé ma fé, sété kan ma fé in staj avan de démaré an métropole, ma fé in ti staj. Sété in gran silind de boi konmsa, é i falé fèr dé ron é dé bos. Mé le but, c'est de faire à peu près les ronds, même profondeur, les bosses, même hauteur aussi. Donc, ça, c'est le premier tournage. É lobzé le pli konpliké pou fabriké ? Pli konpliké, mé la, ou poz amoin déza out késtion lé konpliké, ou poz amoin in kol, la. Konpliké, bon, konpliké. Sa lé konpliké a dir, sé kan ou fé dé form alonzé é k'ou vé krezé dedan. Donk, parske, é sirtou, si anlèr lé pti. Donk, kan ou krez, ou voi pa dedan. I fo ou san avèk louti, ousa ou anlèv le boi. Sa devien vréman konpliké an tournaz. Sa i apèl le krezaz a kol fèrmé. Mé kèl tip d'obzé, in ti pé lé komad, ou voi pa le fon, tousala ? Ben, souvan, sé dé gran vaz. Sé dé gran vaz. É apré, sé késtion de, le boi osi. Défoi, le boi, ou kroi tonm si in boi bien, défoi, li lé in pé, i pé avoir in ti pé de rosh dedan, défoi, i pé tonm si in klou. Sé in pé lé zaléa du boi, koi. Dakor. Ben la, ou di amoin, défoi, ou tonm si klou, sétadir parske ou pran dé rékipérasion ke ou trouv, sinon sa trap dirèk dan la foré laba. Voilà, moin, mi travay avèk bonpé de rékipérasion. Par égzanp, pou lé toupi, mi rékipèr du boi shé dé menuizié, notaman shé mésyé Guibert, a Tampon, li va rekonèt ali si li ékout. É sa i pèrmèt amoin dabor de resiklé le boi, de pa ashté déza, de resiklé, de fèr in trik sinpa, koi. É de vann pa shèr, puisk na pa le kou de matièr promièr. É dopi talèr ou parl amoin de Tampon, Tampon, i vé dir ke ou fé tousala, anfin, ou vann su Tampon osi ? Non, moin, pa d'androi de vant. Moin, mi fé in ti pé, ben, kom landroi ousa la pri ma kart, sé in marshé, sété fèt dé mèr o Tampon. La, mi vien de fèr in marshé de Noèl o Tampon. Sé in pé si manifestasion konmsa. Mé i fo savoir ke mi fé pa bonpé de manifestasion dan lané. É apré, sé dé jan ki koné, ki téléfone, ki demann. É ma u bonpé de demann de toupi. Apré, moin té pasé su Antenne Première avèk Hermine Alasson. É la, sé vré k'apré sa, moin la u pa mal de demann de toupi, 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 koi, kom si demoun i konésé pa navé de toupi La Rényon. Oui. Voilà. Donk, sa fé dé ti kou d'pous konmsa, mé sinon, si mon téléfone, ou demoun i téléfone amoin, nou koz, bon, ouais, lé fézab, lé pa fézab, pi nou trouv in térin d'antant, koi. Alor la, di amoin, ou fé pa tro de manifestasion an kour d'ané, mé ke ou fine fé, par égzanp, marshé Noèl, é osi pou la fèt dé mèr. Mé mis a par sa, kèl tip manifestasion ou fé ? Lé pli gran ma fé, é mintnan, mi fé pli parske sé tro lon, sété Florilège. Florilège, 10 jour. Voilà. Pi i fo débalé le matin, ranbalé le soir, ardébalé le matin, ah, sé tro fatigan. I fatig. Ouais, ouais, épi moin la fine ariv a in az osi, é bon, san tout dévoilé, mé moin lé déza rotrété, moin, a la baz, hein. Donk, na dé matin, mi lèv, mon révèy i sone, mi lèv. Na dé foi, mi lèv avan mon révèy, mé na dé foi, mon révèy i sone, mi lèv pa non pli. Du kou, tousala ou fé èk pasion, an fèt, voilà, parske sa, sé, voilà, sé sirtou in pasion. Apré, na in koté pékunié avèk, ki pèrmèt amoin d'ashté dé zouti, voilà, sinpleman. Mé mi vi pa de sa. Dakor. De tout fason, viv de sa isi, sé pa posib. Lé dir. Non, lé inposib, inposib. Mé èske selon ou, mèm si isi i gingn pa la, par égzanp, si ou té rosavwa an métropol, èske pou ou sré in ti pé pli myé ? Non. Mèm pa ? Non, sré pa myé. Non ? Sré pa myé parske la, an métropol, lé boug ki viv de sa, sé dé boug ki fé de la formasion. Ah, la, la formasion, sé in trik ki pèy. Mé bon, i fo èt déza formatèr a la baz, i fo èt diplomé, voilà, sé sa, i fo dé loko an fonksion, parske i fo sink, sis tour, i fo in asirans spésial, sé tout in trik a mèt an plas. Épi, i intérès pa moin, sé tout le moun traka, non, la fini avèk sa, moin. Ah, sé trankil. Alor, nou sa rovni in ti kou su le marshé de Noèl, ou la di anou talèr, an antèn, biensir, ke ou la ramèn dé, troi ti trik pou mont anou. Oui. Alor, dé ti trik ke ma ramné, bon, apré, konm i di, sé touzour lé pli vilin ki rès, hein. Oh, bin non, mi pans pa. La, ma ramèn dé stilo. Oui. La, dé porte-klé. La, sé dé stilo porte-klé. É la, sé dé stilo pli ordinèr. Alor la, nana plizièr boi. Ou na di tuya, ou na di tamarin. Isi, par égzanp, ou na in kolaz de boi, ou na plizièr boi, ou na in palisann, ou na in boi de jak, in ti morso létshi, akasia de Siam. Sa, sé di kolaz. Bon, sa, sé intérésan a fèr, pi sa i shanj in pé la done, koi. Oui. Ah, néna dé stilo. Apré, bin, néna le trik mitik de La Rényon. É tout bann boug néna mon az, lé in ti pé pli jenn ke moin osi, zot va rekonèt, sé toupi lontan. Le fameux toupi. Le fameux toupi avèk la lign. Sa, kan nou té marmay, i fo savoir ke kan ou navé in toupi la, ou té kontan, ou té rish. Parske navé pa d'ot zoué ke sa. Té zoué sa, té zoué kapsil, té zoué kadok, mé tout bann zé, non, sé le koméla, sa navé poin lontan. Mé kan ou navé in toupi konmsa, ou té kontan. Bin, toupi lontan, té trouv sa shèr ou sa ? Té dir pou gingné ? Non, té trouv sa boutik shinoi. Mé a lépok, tout té pa doné non pli. Sété vréman in ti kado de Noèl, parske lanivèrsèr, dan le tan, té fé pa sa. Té fé, non, kado, sété Noèl, sété tout, hein. Ah bon ? Ah bin. Ah non, sa té égzis pa. Rienk Noèl té gingn, alor. Rienk Noèl. Pèr Noèl té pas, té gingn out afèr. Apré, pou rès dan lé toupi, néna in ot stil toupi ke ma fabriké osi, anfin, koni par tout le moun osi, hein. Sé le toupi ou le kab, le fil lé la, ou tir su le fil, le toupi i tourn, é kan li tourn, li anroul. Le fil i anroul. Ah, i anroul tousèl ? Voilà. Ou atir apré. Apré, ou atir, li anroul. Donk sa, sé in toupi avèk in lansèr. Sa, sé in ti toupi, on apèl sa toupi akrobat. Ou fé tourn ali su la tèt, la, é a la fin, kan li fini tourné, li armèt su son pié. Li lé debout su le pié. Parèy in ti grin langani. Voilà. Sa. Apré, koman ramné, bin, ramné in ti bol an jacaranda. Voilà, in trik... Ah, bin, lé zoli, hein, franshman. Touzour pou rès dan lé toupi, la, sé avèk in lansèr, mé la, i fo ranbobiné. Oui. La, sa i rant la. É la, sé ou ki ranbobine. Ou tir le fil, ou lèv, li tourn. É sa, sé in kréasion ke ou la imaziné, ou sa, sé bann toupi té trouv dan tan lontan osi ? Ah, dan tan lontan, non. Tan lontan, toupi, sété sa. Dakor. Sa, bon, apré sa, sé toupi, mintnan, i fé in pé partou. Oui. Apré, sa, sé in modèl in pé gro, par égzanp, pou ti kuiyèr, mèt dan safran, dan sèl. Oui, ah, ou trap zépis, voilà. Lé bon. Ti kuiyèr pou zépis. Apré, tou sinp, in ti bouzoir, ou té mèt in bon ti bouzoir, ou trouv shé bann partou, la. Ou fé in ti lanp, koi. Apré, épi ankor, sa, sété in, bon, ou mèt sa su le biro, ou ariv, ou larg la klé dedan, ou larg téléfone, ou larg dé papié, in ti vid-posh, koi. Oui. Tou sinpleman. Bon, apré, voilà, sé in apèrsu, koi. Apré, la, i pé avoir d'ot shoz osi, pli gran, pli gro, diféran, voilà. Ah bin, i fo le tan pou fé in trik konmsa. Oui, mé kan ou lé bien dakor, ou yèm, ou voi pa le tan pasé. Bah oui, lé vré, lé vré. Mé ou di amoin fé sa la. Ah, mé si ou aprann, ou gingn fé osi. Pétèt, mé mi lé pa tro doué manuèlman, moin. Ah, sé déza in andikap o dépar, alor. Si ou lé pa doué manuèlman. Eh oui. Mé bon, apré, sé in pé pli lon a aprann, sé tou. Mé an tou ka, fransman, lé magnifik, sak ou fé, hein. On diré pa ke lé fé min, an fèt. Ah oui, la, tout lé min, tout lé min, é tout lé, na poin dé modèl parèy, hein, parske mèm kan mi tourn lé toupi, i sifi mi pans pli ou moin la min, ou louti, i koup in ti pé moin. Na poin dé shoz parèy, sa sé sir. Sé sa, é pli lé inik parske néna in karo ki fé an fin de kont. Non, na dot moun i komans fèr, ouais. Ouais, na dot i komans fèr osi. Voilà, la gingn lo gou. Voilà, mé bon, sa sé bien, nou, nou fé, sé bon. Zot i pas pran lo relé, zot i inform. Sé bon. Sé bon, ouais. Mé si lé moun konm moin, lé granpèr, lé vié papa, i aprann pa marmay fé tourné, i démar pa, hein. É ou la fine aprann in ti pé demoun dot alantour ? Kamarad, oui, défoi. I suiv pa tro ? Marmay i suiv pa ankor, non. Marmay i suiv pa. Non, zot lé plis su tablèt ou alor, bon, hand spinner, la, sorti lontan, hein, voilà. Oui, ba, si ou aprann fé sa, pétèt banna va intérésé. Si i pé fèr an boi osi, i pé fèr osi hand spinner an boi, hein. Mé bon, apré. Voilà, sé in nouvo produi, mèt, sa pé èt in nouvo produi. Mé apré, kan ou fabrik in afèr osi, i fo ou san lo produi. Ou san pa li, la. Si ou di, ou donn pa anvi. Ou pa tro anvi de fèr. Mé kan ou la anvi de fèr, bin, ou fé ali. Bin, i va, i va, an tou ka, ou fé avèk pasion é amour pou tout sa, hein. Ouais. Non, an plis, la, sé vré k'a La Rényon, na de zoli boi, an plis, hein. Oui, ba oui, sé sa, tamarin, létshi, sa konm boi de jacaranda, pèrsone i travay pa jacaranda. Sé vré ke pou fé in kaz, la pa bon, lo boi pa asé solid, striktirèl. Mé pou fèr dé zobzé tourné, sé trè bon. An obzé, voilà. An plis, sé ke de la rékip, sé mèm pa konm si ou sa dan la foré pou détrui, sé dé shoz, i sifi, ba, ou pas, banna i koup, ou ramas. Voilà, bin, lé ékolo, koi. Voilà, voilà. D'ayèr, défoi, nou ramas konmsa kan i fé déshé vèr, dan tout lé vil, hein, déshé vèr. Ba oui, sé sa. Ah, i mank pa isi. Voilà, i mank pa. Ou pas, ou rogard, ou ramas, ou mèt. Lo pli lon, apré, sé kan i fo fé sèk lo boi. Ah, poukoi ? Bin, koman i fé sèk ali, non ? Bin, ou lès ali trankil. Ah, dakor. Ou toush pa, ou gard pa li. Ou poz ali atèr la. Dakor. Mé apré, ou pé tourné osi an boi vèr, hein. Mèm si ou vien koup lo boi, ou apèl sa in boi vèr, ou tourn avèk lo boi vèr. Ah, par kont, kan ou tourn an boi vèr, i fo pa la matièr lé épès. Parske kan lé épé, li va fonn. Ah. Mé si ou tourn trè fin, li fonn pa, mé li gondol. Donk apré, la, ou na in afèr totalman ron, li lé in ti pé oval, in ti pé gondolé, mé li la pa fonn. Mé pou sa, i fo la paroi lé fine. Lé fin, lé fin. Bin, nou noré kru linvèrs, moin, pou in boi vèr, par kont. Nou noré kru ke kan lé vèr, bin, fo lé in pé épé, sinon li tien pa. Non, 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 non. Lo boi, kan li sèk, sé la ke li travay, é lo boi, li sèk pli vit ke lo dedan, si ou vé. Sé sa ki fé ke, bin, kan li pèt. Ah, dakor, dakor. É ou, konm mi voi, ou préfèr plis lo boi sèk ke lo boi vèr. Moin, mi préfèr lo boi sèk. Boi vèr, sé in pé spésial, non, mé é i ariv demoun i vien dir aou fé in ti zobzé, mé an boi vèr ? Non, parske demoun i koné pa. Ah, zot i koné pa. Mé voilà, lokazion de konèt. Sé sa, bin, mintnan, zot i koné, si i vé in boi vèr, si i vé in afèr pa régilié, sé vréman lo boi vèr. Dakor, dakor. Apré, lavantaz di boi vèr, sé kan ou travay, sé ke ou na moin de pousièr. Ah bin, sé sir, parske la, défoi, boi sèk, ou na la pousièr, ou ramas ali, hein. Ah, bin oui. Voilà. É ou parl pa si ou néna in bonpé zobzé pou fé par zour. Èske ou fé déza bonpé d'obzé par zour, an fèt ? Non. Parske mi di sa, non. Non, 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 moin, non. Moin, mi pran mon tan. É konm mi di, ah oui, nana, mi fé pa rien non pli. Ah, mé fo repozé in ti pé kan mèm. Ouais, ouais. Di kou, par zour, ou pouré fèr zis omoin inn, an fin de kont. Bin, défoi, apré, défoi, sé mèm in ti pé présé osi. Konm la, la u lo marshé de Noèl, moin té an métropol, moin lé rantré, dan lo marshé de Noèl, li démar 5 zour apré, moin navé pa gran shoz. Bon, lé toupi, i fé produi lé toupi. Donk, a se moman-la, bin, ou rant lo matin, ou mèt la radio, bin, kit a mèt Radio Pikan, épi ou fé tourn lo tour, é ou anvoy, koi. Konmsa. É lé zan, bin, kan la ni voi in ti pé sak ou la fé pou lo marshé de Noèl, bin, kèl rotour ou la u in ti pé, parske sé pa kékshoz mi trouv partou, anfin, pèrsonèlman, moin, pa partou, moin. Ouais, é lé zan ki fé lé manifestasion, zot i komans a konèt kan mèm. Oui. Apré, la, konm sété pou Noèl, sa, moin, mi trouv lété, sé valorizan pou in boug konm moin, si ou vé bien. Sété lé toupi. Parske kan ou fé tourn lé toupi, alor, évidaman, ou na in tab. Défoi, na bann ti marmay avèk lé paran, i ariv, lé paran, i rogard lé shoz, pran lé stilo, lé trik konmsa, lé bol, voilà. É ou fé tourn in toupi. Ou na in marmay, la tèt i ariv zis a otèr de la tab, la. Kan banna i voi sa tourné, lo zié i rouv konmsa, é li rès dovan, la boush i rouv, i rogard toupi tourné, tourné, mèm, sa lé inkroiyab. Inkroiyab, ouais, marmay kaptivé konmsa par in ti morso de boi. Ba oui, bin, i voi pa sa partou, sé sa. Ouais, ouais. Parske souvan nou pans ke marmay konm la, i préfèr plis la téknolozi, mé mèm lé zobzé d'antan, si ou aprann in ti pé banna lé vèr, bin, li sra kaptivé. Non, bien sir. Épi apré, bon, sa sé in sinp morso de boi, mé si ou donn lo marmay, ou pé mont ali avèk in kréyon, in feut, i fé tourné, i fé désin dsi, li pé amélior sa toupi, voilà, aranz sa toupi, pèrsonalizé, sé son zoué ali, li pé pèrsonalizé. Si sé in trik élèktronik, bin non, si ou komans toushé, li va kasé, lé mor, koi. Lé mor. É par égzanp, bann moun, anfin, mi koné pa si navé demoun konmsa la ni pou le marshé de Noèl, mé bann métropolitin, tousa, bann moun la ni an vakans isi. Oui, navé, mé sété plis lé stilo. I fo savoir ke sur in marshé de Noèl, kan ou lé an fin d'ané konmsa, demoun i rod kado. É défoi, pou lé zom, i trouv pa tro de kado, mi sé pa. Ouais, i koné pa. In stilo, sé stilo, kravat, voilà, ce genre-là. Oui. Donk, le marshé de Noèl, sé le stilo, sé portèr. Marshé de Noèl lé portèr pou lé stilo. Sé in bon produi. Apré, lé ti zoué konmsa, apré, koman nou la di osi, par égzanp, pou dé sak de fanm, nou na dé ti atomizèr fé an boi parèy. Ou ashèt le kit, épi dan le kit, ou na in ti ponp. Donk, ou pran le parfin dan in boutèy, ou ponp ali, é ou na in ti rézèrvoir dan l'atomizèr, ou ranpli, ou mèt dedan, é apré, ou na in ti atomizèr an boi. Sa, mavé vandu in pé, sété, koman té, o Volkan. Oui. Nou la fé avèk, bin, zistoman, avèk le bèg an késtion la. Pandan 2 zan, nou té o Volkan, la-o, é nou lavé fé, donk, novanm, désanm, janvié. É pou Noèl, navé dé touris konmsa, bin, nou la ramné dé ti atomizèr de La Rényon. Voilà. Eh bin. Voilà. Donk, sé dé shoz. Apré, la osi, par égzanp, i na dé shoz, nou sé marké. Ah ouais, sé marké La Rényon dsi, oui, de La Rényon. Oui, La Rényon. Bah oui, sé in ti souvenir. Sa fé, bon, in ti souvenir pa shèr. Bon, sé in trik konmsa, sa vo 3 éro. Lé pa lour. Ah bah, i vo le kou, an plis. Oui, lé touris. Parske le touris, la, le problèm du touris, sé ke li na afèr. Lé pa lour. Li konpran, li. Bah oui, bah oui. Pa ankonbran non pli. Bah la, oui. Li konpran osi. Mé li vien afèr pa shèr osi. Bah oui. Voilà. Parske si ou na dé, na troi, na kat, fo sink, sis shoz. Sé sa, bah oui. Voilà, sa sé in ti trik. In ti boi de, mi trouv pi son non la. Callistemon. Ah, mi koné pa. Mi koné pa. Banna i apèl sa rins boutèy. Dakor, dakor, ok. Son non sé Callistemon. Bah, in ti morso de boi konmsa, koupé, ponsé desou, krozé, marké La Rényon dsi, in ti bouzi dedan, 3 éro. Ou pé pa di, bah non, lé pa, bah non, non, non. Voilà. Donk, lé fézab, sa i rès abordab. An plis, le boi, sé kékshoz ke, bin, si ou trèt bien, bin, i pé dir avèk ou, sé sa, lé bien. Ah, bin, sa, i pé dir in pé de tan, hein. Si ou bril pa, si ou koup pa, bin voilà, sé sa. Li va rant aou, hein. Apré, ou souvien ashté, poukosa sa fé sa avèk osi, sé vré. Oui, bien sûr osi, bien sûr. Alor, talèr, ou la di amoin konmsa ke, bin, pou Noèl, la u plis de stilo ashté, parske pou bonom, i koné pa kosa ashté, sa di stilo, sa kravat, dé trik konmsa. Mé èske ou fé, par égzanp, hein, konm moin, mi sé in fanm, oblizé mi demann, bann bijou, èske ou la fine pansé a fé sa, ou sinon ou fé déza ? Oui, moin la pa fé, piske mi tourn a bonpé de moun sur lé manifestasion, na bonpé de bijou. Dakor. Na pa bonpé de bijou an boi, par kont. Oui, sé sa, ouais. Na bonpé de bijou an méto, mèm an pièr, ou, voilà. Mé an boi, non. Na dé bijou lé fé avèk dé grèn de boi, par kont, hein. Dé grèn de boi ? Ouais. In fanm Plaine des Cafres i fé sa. Na pa son non an tèt, mé èl i fé dé bijou avèk bonpé de grèn de La Rényon k'èl i rékipèr, èl i fé dé ti bouk, dé ti kolié. Mé sa pé èt kékshoz osi. Sa pé èt kékshoz, oui. Ouais, bien sûr. I fo savoir, an plis, ke la fanm, sé in bon marshé. Ah. La fanm é marmay. Ah, bah, dakor. Voilà. Sé dé trik a siblé. Si ou gingn siblé dé, ou lé trankil. Ah, bah, lé bon, lé gagné, alor. Voilà, voilà. Bon, an tou ka, si ou fé bijou, ou koné ke nou na déza in klian. Non, mé bon, ma tenir o kouran, non ? Lé bon. Ouais. Alor, par kont, bon, la di amoin ke sa té vo 3 éro, la di amoin. Ouais. Mé pou lé zot objé, si par égzanp, konm lé jan i rogard aktièlman, bin, lé vidéo, i di, té, bin, sa lé shouèt, mi èmré bien ashté. Sé a konbien a pé pré ? La, lé stilo, i démar a 20 éro. Sé le pri de baz. Oui. Sa pé monté ziska 80. Dakor. Apré, i fo savoir, dan le stilo, sé pa mon travay, ni vréman le boi ki fé le pri. Sé l'achat du mécanisme. Ah, sé sa. Fo pansé osi, ouais. In mécanisme, on a un rapport de 1 à 12 in mécanisme. In promié, mi sé pa, ou pèy 10 éro, nana, i pé kout 120 éro. Donk, sé sa ki fé le pri osi. Apré, le travay desi, le tan. Bah voilà, sé sa, i fo lé rantab osi pou ou, kan mèm. Apré, sé pou sa ke dé piès konmsa, on pé fé in pri, in bon pri. Sa, parèy, parske la, na pa d'achat de matièr promièr. La, na zis in klou avèk in morso de fisèl, lé tourné. Bon, la, sa la, lé nèt, in. Mé dabitid, mi mèt touzour in pé de koulèr desi, in. Oui. Ah, sa, in toupi konmsa, sa vo 8 éro. In ti toupi konmsa, Sa vo 5 éro, parske sa, sé lakrobat ki se retourn, mé la toupi ki rès konmsa atèr, sé 2 éro osi. Dakor. Donk, mèm si ou pas avèk in ti marmay, défoi, bin, 2 éro, ou pé ashté in ti trik pou li. Sé pa égzorbitan non pli. Voilà. É apré, pou le ti, mi koné pa koman i apèl sa, voilà. Sa, le ti bol, la, dizon, in bol, si ou vé bien. Sa, in afèr konmsa, sa vo 15 éro. 15 éro, dakor. Voilà. Alor, néna dé boi. Néna in boi de jacaranda ki lé klèr an o é in tamarin dosou. Dakor. I pans amoin in pé bann koup dan la mès, la. Oui, tout à fait. In siboir. Voilà, voilà. Sa mèm. Ouais, tout à fait. Ouais, in ti form égzaktoman parèy osi, ouais. Dakor. É di kou, bon, in késtion trè inportan. Ousa bientô nou pé trouv aou si nou vé ashté ? Bin alor, bin, sé sirtou mon téléfone. Parske latelié lé Tampon, mé défoi, konm mi di, défoi mi mont pa, défoi mi travay pa, défoi mi pé sortir, voir d'ot kamarad, d'ot tournèr, d'ot menuizié. Le mié, sé mon téléfone. Dakor. La, na pa de problèm. Moin, mi répon mon téléfone é a se moman-la, nou pran kontak. Dakor. Bin, désann, nou va donn le niméro, alor, omoin, si lé jan i vé téléfone aou, i gingn. Ouais, bon. Apré, néna in ot késtion. Bientô, moi proshin, tout demoun i koné, bon, sé la Sin-Valantin bientô. Èske ou pans fé kékshoz in ti pé dan se stil-la ? Bin, moin té antrinn pans sa, pa tro lontan. Alor, moin lavé vi dé trik konmsa, bon, a fors fouiné, fouiné sur Internet, navé in, bin, sa vien sur in bijou. Oui. É sété sur in bijou ousa sété in doub bijou, si ou vé bien. Sété in kèr an dé parti. Oui. Donk, a se moman-la, ou pé fé dékrosh inn, le boug i port, é lot, la dam. É si li vé pa porté, bin, ou pé mèt lé dé ansanm. Fé in gro kèr, oui, voilà. Sa, sété in idé. Mé la, mi komans a réfléshir vréman. Mi komans a réfléshir. Oui. La, nora pétèt in ti pé de trik an boi, in ti pé de bijou, sur se tèm-la, voilà, sur se tèm-la, Sin-Valantin. Parske mi pans ke la, sré gagnan, la. Mé apré, moin, i fo mi trouv in landroi pou vann. Sin-Valantin, si na dé manifestasion, a se moman-la, mi propoz, mi fé in demann pou voir si mi pé ékspozé. Si na in manifestasion koni, a se moman-la, oui, mi vann. Sinon, apré, bon, si i fo le boug i déplas li mèm pou voir èske boug-la i fé tèl shoz ou pa, pli konpliké. Mi pans ke nou nora pou in fèt konmsa, la, toujour sa. Ouais. Ba, si banna i ékout Pikan, i pé téléfoné. Oui, voilà. Alor, bin, konm moin la di, èske nou pé avoir out niméro pou zoinn aou ? Oui. Bien, sa ou di alor. Alor, 06 92 61 69 66. Dakor, mé nou fé in ti rapèl, in, konm li la di, sé 06 92 61 69 66. Du kou, si zot i vé dé zobzé an boi, pèrsonalizé, et cetera, pa shèr an plis, bin voilà, zot i koné ki fo kontakté. Voilà, égzaktoman. Voilà. Voilà. Bon, an tou ka, bin, Jacques, bin, té super, le ti interview. Bin, mèrsi bokou, Pikan, mèrsi bokou osi de lakèy é tou, sété sympa. Ah, mé la, pa de sousi, sa ou rovien kan ou vé, é ou di amoin si ou la réisi a fé Sin-Valantin. Oui, oui, ma kontakt aou pou Sin-Valantin. Mé voilà. Mé èske ou néna in Valantin déza, ou ? Oui. Ah bon ? Alé, bon, alor. Bin, super, mé bisous, à bientôt. Entendu, à bientôt. À bientôt. Au revoir tout le monde. Oditèr, oditris, sété avèk moin, Jacques Payet.